Khamashung khangarongwui vang nathumna kachot kachāng samphangsālala nathumli somira. Khipālikha mangacheealu, kala wukla makhanangalu. Khare Peter kapi kasang 3 tuichā 14. Rimeikapta aja khamataiya paobing. Atam kasāngkha khakshum raira kasā PM Modi na Manipur wui maramli matuishok haira, chingri khavai sorkarna hotnada leiya ji. Manipur li National Register of Citizens implement sākhavai pheikar khuiran khuira da Governor Uikey na hānghaira. Laikhang athor, aja The Tangkhul Express wui pao wungram phingalung eina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Atam kasāngkha khakshum raira kasāwui thili, Prime Minister na Manipur wui maramli matuishok ura. Manipur li chingri khavai normalcy khuirā khavai central eina state sorkarna hotnada leiya kaji PM Modi na aya Rajya Sabha li hāngsanga. PM na pung 2 shikha khamatuili minute 5 shikha Manipur wui maramli hāngsanga. Manipur tuishot hili FIR 11,000 kāda thāsanghaira. Mi 500 kāda tukhuihaira. Rot khamarat hi khamkhui mamanda chingri kahai rāra kaji chihānda lei da Modi na hānga. Chingri ngasak khavai central kala state sorkarna stakeholders bingli chān ngazekda lei kajila PM na hāngsanga. State li kankhana service, worshim, arishang, hospitals, porikha, hikathā khangachā eina zatda lei kajila hānga. Central na state sorkarli katommi khavai sākapai sāda leiya, kala state hili chingri khavai la stability khuirā khavai ithum politics li makānda sāphalungra kaji PM Modi na hāngsanga. Opposition li matuikhuida Manipur li presidential rule kharā tharā shida khuirāya kaji Modi na machānsanga. Ithumna theipai, PM Modi na Manipur wui maramli naolāk eina matui kashok hi, achāhon thang ana Parliament kazipli khamatui atamli, opposition na Manipur wui maram ngazek khavai sakchangda ngavaosang kahaiwui thili kashokna. Manipur tara kaphongna sākazāwui vangna central na state li khangachon mida lei kaji hāngda, aya NDRF team khani Manipur li unghaira kaji Modi na hānga. Manipur li National Registers of Citizens, NRC, implement sākhavai pheikar khuiran khuihaora kaji Manipur Governor Anusuiya Uikey na hānghaira. Manipur Raj Bhavan na mikashok chānpao athishurda, Governor Uikey na maram hi Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI, kala United Naga Council, UNC wui minganinbingli kahāng. Issue chi President Droupadi Murmu, Finance Minister Nirmala Sitharaman kala Home Minister Amit Shah li ngasanhaira kaji PTI pao samphanga. NRC zatnalāk ngasak khavai pheikar khuira kaji Governor na tuimida, state wui situation hi centre na theiya kaji hāngsanga ji. 1951 na base year sāda NRC thakta zatngasak khavai achāhon thang COCOMI eina UNC minganinbingna Governor Uikey wui mangā eina PM li memorandum misanga. Ukhrul Town Wino Bazar wui dukan akhali bomb haikhami shokta yaruili ningkakashak leingasak haira. Kashak kazā shumwui kankhana othur khayor RR dukan li bomb haimihai kasā aya ngazin theikhuiya. Dukan akhava Ram Sundar Thakur hoda Ukhrul Town li zingkum 30 kāda pamkahai mina. Dukan chiwui mina kahāng athishurda, achāhon thang tarik 2 ngazin pung 5 shikhali zakmai makathei shanao akhana dukan chili ot rālolaga phonda awui otrom haikhuisāka da sā kazang khao eina ngasoda hailaga thuihaowa. Ot chi ungkhuiluipai khavai shanao pāva china awui phone number la haimida zathaowa. Kha ot chi chithang marākhuithuda ngathor dukan china shanaovāvali phone sākhavā tharan number chi switch off eina leisā haowa ji. Chiwui thili ngathor pung 9 eina 10wui alungli makathei number akha eina phone rāda lupā poraiya ji. Phone kasā mi china lupā lakh 2 ngarānkhavai machitrai. Kala chi RR dukan mangli kapo maningla Wino Bazarli khalei Mayang dukanbingli kapona ji. Phone chi Meitei tui eina sāraiya ji. Phone chi dukan akhavā Ram Sundarli kharāna. Ram Sundar aruihon Ukhrulli maleimana. Otwui vang Biharli leida dukan chi naomayarana yangsangda lei. Makathei number china phone kharāli pomhaimida leida kahāngwui thili dukanwui mina phālaga masamphangthua. Naoda ngazinshong pung 7 shikhali samphangda police li chānpao miya. Police na vālaga bomb chi safe sāda khuishok khavai Assam Rifles li hāngvāya. Athumli ngarai mamanda bomb chi dukanwui ayarli khuishokmi haowa. Yaruina theikakhuili khai bomb thāya ji. Kha horzak kahai matheiranga. Police zangda CCTV footage la yanga. Kha shanaovāva chili khanukshong eina kapkhui haoda mangā azak mathāda matheikhuirarthua. Mipāva chi kuirom romlaga zarat zanga ji. Dukanwui mina kahāng thākha shanaovāva chi zingkum 30 lānghainao thāya. Otshot hi Ukhrul Police na yangsangda lei. Aya ngayā ngahānkakhui athishurda otshot chiwui FIR mathāsangranga. Otshot hiwui maram inquiry mathālāk eina khuilaga FIR thāra mathāmara kaji theinaora da OC na hānga. Pao hiwui kashok kazang hon mamanda lei. Aruihon zingrot makachat alungli Ukhrul Imphal shongfali ngalei khamin shoklui haira. Ishi paomeina vātheikakhui athishurda National Highway 202 Imphal Ukhrul shongfa apam akha ngalungkui la ngaleina minkhamda mamakānpaila leisai. Hāngda khalei apam chi Hungphung Kazipphung High School wui eina meter 150 shikha vālaga situi shaokhavai, sandstone quarrying ot sākhavai apamli kashokna. Ngalei khaminna maram sāda gari khaung khavāli kahap shoka, kha naoda garibing chi local shongfa katei eina theishokkhui haowa. Ngalei marlāk eina min katā chi aya ngashun pung 1 shikhali kashokna. Chiwui shongkhar atungli khalei shim akhala minthuinanai leida leiya. Shongfa hāngmi khavai JCB akha singlaga aya ot sāphok haira. Ot kasābing china kahāng thākha ngalungkui ngalei khuithui khami chi thangkhawui alungli makupsangrarmara jida lei. Aya minkham kahai apam chimang maningla chiwui ngalem ngalei chiwui vākahai leida. Kazing marda khalei atam hitharan minlui kapai leiya, yaruina ngashar khangarok darkar sāda lei. Parliament li NRC, Suspension of Operation, SoO kala order, border fencing maramli hāngsang khavai Manipur MP khanili Khundrakpamwui khanuithot Longnao Challengers Youth na ngakao haira. Parliament kazipli MP Bimol Akoijamna hāngkasangli Challengers Youth na mayākhangai phongshoka. Ithumna theipai, MP Bimolna Parliament kazipli Manipur tuishotwui rot khamarat kala chida yaruili sāzada khaleili sorkarna nātengmi kahai, yangkhaimi kahaiwui ningyāng makhaung malung ringlāk eina vāhāngsanga. Khundrakpamwui khanuithot James Leishengthemna kahāng, Manipur MPs khani hina National Register of Citizens, NRC zatna khavai SoO agreement tangkhavai kala border fencing maramli hāngsang phalungra. Maram hi thakta makhuikā akha rot khamarat haophokluipaiya da marambing chi Parliament li thakta khuikā khami ngakao haira. Thoubal District shong mi sākathatli makhamayā ngavaoda yaruina 48 hours bandh sāda lei. KIM Educational Society haophok khami Th Ibomjali yumthat haowa da chili makhamayā Joint Action Committee, JAC na khani thangwui general strike aya ngathor pung 6 eina haophoka. Zingkum 65 Th Ibomja hi khangabokli yaruina khayāshilāk kahai mina ji. Ali achā kachāng 1 tarik 18 thang khutlai kasingbingna tukthuihailaga tarik 29 thang Lilong Jajingwui Lishang Hidden Pamli samkaphangna ji. Otshot chi tandi eina lupā kapoli ngasunna jidalei. Protest kasā ramnaobingna NH 102 kala khamataiya shongfabing pamkhamda gari khaung khavā mangasāngasakmana. Athumna Wangbal, Khangabok Bazar kala Arongthong mazatngasakmana, la dukan leisak ngasāmngasaka. Ibomchawui vang ngashun bichar kapo eina ngasoda ali sākathatda armed group wui eina tharkhami committee china pohaira. Chi mamiranglakha eina tangda JAC china group chiwui tungli Khangabokli economic kala social boycott sāra ji. Khangabok Awang Leikaiwui mi, mawon sākahaiya Th Ibomchana Kim Educational Society wui mangā eina ram chiwui katam kashili ot ngarut mathālāk eina khuimihaida leiya ji. Apam chili tension mahenmei khavai District Administration kala Security Force na monitor sādalei. Pao hi IT News li samphanga. Tara kaphongna sāzada khaleiwui vang Manipur University wui semester exam langchin sāhai kasā atam ngasonhaira. Maram hiwui vang university chiwui officials chat khami aya shoka. State wui tara kaphong angaret zakshi sangda khalei alungkhili katamnao kala staff bingwui safety khamataiya sāda kakhui darkar sāhaoda porikha saikora atam makakla ngasonhaira ji. Semester porikha atam katharan vāsāni khala makakkaranga. Exam tarik chanpao tara kaphongwui kasakli suitāmei kahai tharan mishok rāsāra da Manipur University na chishatmiya. Jharkhand shong Hemant Soren na Chief Minister ngapham khuiluihaora jidalei. Jharkhand Mukti Morcha, JMM, Congress kala RJD Alliance na Soren li kathānna sākhavai kapanghaira. Soren na tharao kachāng Chief Minister chihohaowa, kala chiwui thili Enforcement Directorate na money laundering case wui eina tukkhuida achahon hapta bail samphanga. JMM kathānna china awui tungli charge khalei saikora mamushungmana da ngarartitdalei. Achahon hapta Jharkhand High Court na bail mida Hemant Soren li kaphen chi mamushungmana kachi shitsang kapai leihaowa ji. Laa khavak Hemant na CM phungluihaora kachili ali shinsang kasā CM Champai Soren maringphāthura jidalei. NDTV pao athishurda Champai Soren li JMM wui Executive President sāngasakhaora jidalei. Ana awui resignation aya misangra da khalei pao china hānga. Ruling coalition kathānnabingna Hemant Soren li CM phungluingasakra kachi aya Champai Soren wui shimli kazip khuikada tuilep kakhuina ji. Kazip chili Congress Jharkhand in-charge Ghulam Ahmad Mir, State President Rajesh Thakur kala Hemant Soren wui apreiva MLA Kalpana Soren zanga ji. Jharkhand wui election sākida khaleili JMM na Hemant Soren li mangā zanngasakngaida khaleina. Maharashtra li Zika virus theikhuida state kateibingla ngashar khavai Union Health Ministry na advisory mishok haira. Ministry of Health and Family Welfare wui Director General of Health Service, Dr. Atul Goyal na mikashok chānpaoli state bingna Zika virus situation ningkachāng eina monitor sāngarok khavai hānga. Nao khavai naoli Zika zikahai tharan vaida khalei naowui akui khangachāli teomei kahai, microcephaly kala neurological sākazi leipaiya ji. Virus zida khalei apamwui nao khavainaobingli Zika kakazā makakazā yangkhami, kala kazā sākha vaida khalei nao chilila monitor sākhavai hāngda lei. Health facilities or hospitals apamli Aedes hachang maleingasak khavai, kala maram hi yangsangmi khavai nodal officer kapangsanglu jihaira. Shim, otpam, institution, health facilities kathāli kazāt kaphung aka akai control kasā malingmei khavai state li hānghaira. Kala maram hi yaruili theingasak khavai social media kala platform ngatateidali IEC chanpao milu jihaira. Atam chāda theikhui khavai la control sāshap khavai state authorities na ngasharda ngarān khavai ngarān khavai hānga. Case theikhui khareoda Integrated Disease Surveillance Program eina National Center for Vector Borne Disease Control li hānglu jihaira. Zika test sākhavai apam National Institute of Virology, NIV, Pune, National Center of Disease Control, NCDC, Delhi, kala Indian Councils of Medical Research, ICMR wui apam kaikhali leiya. Zika hi dengue kala chikungunya thāda Aedes hachangna kaphung viral kazāt akhana. PIB pao athishurda ajakumwui yangakha achahon tarik 2 eina tangda Zika case Maharashtra li Pune wui mi tharuk, Kolhapur wui mi akha, Sangamar wui mi akha samphanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Atam kasāngkha khakshum raira kasā PM Modi na Manipur wui maramli matuishok haira, chingri khavai sorkarna hotnada leiya ji. Manipur li National Register of Citizens implement sākhavai pheikar khuiran khuira da Governor Uikey na hānghaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.